Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 29 nyi, shinˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 8, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ awˬ ve a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ peuˬ k'aˉ shinˉ nyi, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ Palm Sunday tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve shinˉ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve htaꞈ maˇ hkawˇ k'o, သံလွင်ခဲ တနင်္ဂနွေ, Palm Sunday, tcuhˉ peuˬ meuˇ k'aˉ shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ yehˇ ve pa taw le. Chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Shiˉ peuˬ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ leh, Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo bon lawˬ htaˇ hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shinˉ nyi, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi gai tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ meh. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Behˇhpaˍgeˍ hk'aˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai-oꞈ. Oˇ kaˬ lo hpeh taˍ ve piˉ laˬ ehˉ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ htaꞈ teˇ co haˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpui leh ngaˬ geh sheh veu laˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ piˉ laˬ ehˉ ca hpeh tcuh ve, teˇ g'aˇ g'aˇ leh na laˇ k'o jawˇmawˇ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, piˉ laˬ ehˉ htaꞈ sheh veu laˇ leh piˉ laˬ ehˉ chi htaꞈ ciˇ leh, Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ pawˆ lo piˉ laˬ ehˉ chi yaꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ k'o, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'ehˆ hk'awˇ piˇ ve, aˉ boˆ teˇ hpaˍ hk'awˇ piˇ ve, suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ piˇ ve, zuhˇ ehˍ shaˉ te leh Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ leh awˬ moˍ lonˉ zuhˇ ehˍ te leh awˬ hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ dawˇ mawˬ-a nyi le. Ngaˬ hui leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ke la leˬ ve bawˇ shiˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo champion hpehꞈ ve pa taw, le taˍ uiˍ piˇ leh yawˆ yan leh kuˬ heuˉ leh zuhˇ ehˍ shaˉ te loꞈ-e ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ piˉ laˬ ehˉ ciˇ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve, co ha hpawˇ lo henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ awˬ lawn cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, piˉ laˬ ehˉ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Piˉ laˬ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Piˉ laˬ ehˉ nyiˇ hkeh ca sheh veu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkeh ciˇ ve, teˇ hkeh aˬ htoꞈ ma te naˍ maˇ shiˍ. Nyiˇ hkeh hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ, sheh veu laˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkeh ciˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh piˉ laˬ ehˉ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, piˉ laˬ ehˉ nyiˇ hkeh naꞈ oˉ te daꞈ hto hto aˉ nyi k'oˆ ve hto choˬ kaˬ lo ngaˬ hui yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ ve hkui sheh k'oˆ ve chi miˬguiˬ jeˬ kaꞈ maˇ g'a nawˆ. Aˉ boˆ hk'aw la ve, aˉ poꞈ hk'aw la ve, suhˆ hpaꞈ chehˇ hk'aw la ve, haˉ haˉ lo haꞈ yuˬ laˇ ve heuˇ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui aˉ nyi laˇ k'oˆ ve, awˬ kaꞈ aˉ caˍ laˇ aˉ ga laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ nu teˇ hkeh k'oˆ ve, aˉ nyi htaˇ nawˬ awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ ciˇ a ve a, shu nawˬ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ tuˉ ehˉ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ciˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve piˉ laˬ ehˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˉ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ piˉ laˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ, chaw moˍ lonˉ awˬ kaˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Piˉ laˬ ehˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw nyi ma nehˬ jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yaꞈ. Lawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw cawˬ baˬ la ve, hteˆ baˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Piˉlaꞈ k'oˆ ve chaw hk'a maˇ hpfuhˍ piˇ, hk'a maˇ taˆ piˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ coˇ caˇ leh k'ai ve, tcuh sha jaˇ ve Piˉlaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Baˍlaˍ, Baˍlaˍ paw hkuˇ lehˬ Piˉlaꞈ ehˉ chi leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca hkui tuˬ awˬ pon k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Piˉlaꞈ ehˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve. K'oˆ gaˇ ve Piˉlaꞈ ehˉ k'oˆ teˇ ceuˬ chaw yaˇ tcuh sha jaˇ ve, to nuˇ to shaˆ ciˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh sha jaˇ ve Piˉlaꞈ ehˉ hk'e le ve nyi ma nehˉ leh taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve to nuˇ to shaˆ ehˉ nehˉ awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve htaꞈ chi hk'e taw taw hkanˍ yuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ kaꞈ nyi ma nehˬ leh hk'a leh hkanˍ yuˬ leh te k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ poˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ kuˬ leh heuˉ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh teˇ pawˆ yaˇ kuˬ ve heuˉ ve g'aˇ hteꞈ pawˆ ve teˇ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh pawˆ leh nyi ma hk'aw maˇ pawˆ ve law k'o lehˬ, a hk'e liˇ hpehꞈ ve pa taw nyi ma hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ a cuˇ leh Piˉlaꞈ ehˉ ca sheh laˇ k'o htaˇ, Piˉlaꞈ ehˉ chi awˬ hk'a dehꞈ hpeh tiꞈ taˍ leh ca sheh la ve aꞈ law a ve, ca hpui sheh la ve aꞈ law a ve, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui a tcuh laˇ tuˬ hk'a dehꞈ law taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ pon hiˉ chi hk'awꞈ g'a law ve, awˇ chi hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ yawˇ yeunˇ maˇ g'a leh yawˇ ca tu te ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw g'a hpaw e ve, hiˉ chi hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˍ yuˬ piˇ leh G'uiˬsha yehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a dehꞈ gu law a ve pa taw, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ Moˉseˍ chi hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ naˍ manˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˍ leh gu law a ve aꞈ pa taw, pawehˇ hk'aw lo g'a loꞈ e taˍ ve, maˇ law a ve ngaˇ g'aˇ awˬ maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu a, hk'a dehꞈ hehnˇ a, hk'a dehꞈ gu law a taꞈ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve hk'a dehꞈ te teh a taꞈ k'oˆ ve chi awˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui te teˇ leuˬ k'ai teˇ leuˬ hpehꞈ a tuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ready, hk'a dehꞈ gu taˍ leh hk'a dehꞈ hehnˇ taˍ leh hk'a dehꞈ law taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ g'aˇ muiˬ ma awˬ hpui ca ve hk'e le, mehˉ nyi hk'e k'oˍ gaˇ leh awˬ ti ca leh gaꞈ gaˆ ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ maˇ hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ ve teˇ nyi htaˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 41 44 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ nyi leh yawˇ hawˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ hpaˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ yanˇ haiˬ jaˇ. Haiˬ jaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve aꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, bon yehˬ lonˉ kaꞈ aˉ puiˉ shiˍ teˇ shiˍ k'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ g'a paˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, venˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ baˬ leh baˬ laˇ, G'uiˬsha leh awˬ kawꞈ nawˉ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'ai htaˇ Baˍbuˍlonˍ chaw yawˇ hui htaꞈ te luˬ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gu te ve, Yeˍsuˆ ve awˬ co-e htaˇ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ oˇ htaˇ Heˍroˆ k'awꞈ gu te ve, hk'e kaꞈ k'awꞈ luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw le, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve law k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui te ve yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a maˇ hawˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a maˇ luˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ hk'e bon lawˬ, Yeˍsuˆ hk'e te, Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ tuˬ ve, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉ laꞈ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ laˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca kuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ te leh hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ tuˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ te leh, laˬ tuˬ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ ci lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ gu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nu ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve, yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ yehˇ ve, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh loꞈ la ve, chaw moˍ lonˉ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve, piˉ laꞈ ehˉ yehˇ laˇ tuˬ hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a dawˇ haˍ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ tuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o g'a ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, naˍ paw g'a kaˇ ve, hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hto laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, naˍ paw kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ g'a tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw awˬ ha hpu beuˆ pawˍ laˇ ve, dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ ga laˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le ve bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, bon pawehˇ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˆ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, naˬ chehˇ ve chaw kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha la ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ ceuˬ le le biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co tawˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Hto nyi kaꞈ maˇ jaw puiˉ, mehˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ, awˬ chi ve awˬ hkui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ g'a ve caˇ ve, teˇ shawˉ teˇ haˉ le le g'awˬ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, teˇ shiˍ le maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ, kaˇ ve tiˉ nawˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Caˇ behˆ hk'e le mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ, a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htawˇ maˇ na yuˬ laˇ. Biˇ shehˆ chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon, piˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ na yuˬ ve hk'awꞈ cawˬ ve. shiˍ g'a ve caˉ behˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le le g'awˬ chehˇ ve